Wel, dwi yng nghanol stondina neuadd Morgannwg. Mae hwn y lle perffaith i brynu anrhegion o beth i gofio am y sioe. Edrychwch. Newydd ddod yn siarad efo fo yn y neuadd fwy, Dan Lydias o fanna. A nifer o Se Rygbi Cymru, Max Boyce, Tom Jones. Mae'n neis. Rhyw ddafod bach i gofio am sioe frenhinol 2026. A, Bryn Terfelt. Iawn, Bryn. Ond dwi ar y ffordd i siop Wyn. Mae Lowri fan hyn. Yng nghanol I Gemwaith. Sut wyt ti, Lowri? Dwi'n iawn, diolch. Ac yn y sioe yma, ti wedi bod yn y ffair i am barod, ond yn y hon am y tro cynta? Tro cynta. Efo dy Emwaith. Mawr bod yma. A be di hanes dy gwmni di? Lle wyt ti'n creu? Mae gen i siop yng Nghonwy a dwi wedi bod yn creu gemwaith ers dros 10 mlynedd wan. So, dwi wedi cychwyn I ffwr yn creu arian, dwi'n creu allan o, a fe'n cychwyn I ffwr efo'r glân yma. Dwi'n hogan ffarm, a nes I gyfuno glân hefo yr arian, a wedyn dros y blynyddoedd dwi wedi mynd mwy fewn tuag at yr arian rwan, a da ni yn gwneud casgliad mynyddoedd, fel da chi'n gweld y fama, mae gennym ni y casgliad mynyddoedd hefo'r amlinelliad o mynydd sa chi'n licio, so mae hein yn syliedig ar y wyddfa. Y wyddfa di hein i fi? Ie, a wedyn da ni'n gallu newid unrhyw siap mynydd a rhoi amlinelliad beth sa chi'n licio. Be mae hwnna dweud? Merch y mynydd? Ie, so fydden ni rhoi stamp gwahanol arni hi, dyddiadau a pethau fel la. So, ac mae gen ti glistlysa hefyd efo'r un amlinelliad o hwnna? A beth sydd bod yn boblogaidd yn y sioe lenni, ydy'r y ferch Gymreig o fama. O, ie, hen fenyw fach Cydweli. Ie. O'na neis. Be mae hwnna'n dweud? Mae mor fa? Texture, gwyad sydd ar honna. A wedyn, mae gennym ni amball beth eraill. Mae hein yn boblogaidd efo enwa plant a ballu a teuluoedd. A wedyn, Felly sydd ymateb wyt ti wedi gael? Do, bril. Archebion lu, gobeithio? Ie, na, mae wedi bod yn 2 ddiwrnod prysur iawn, wedyn gobeithio am 2 ddiwrnod prysur arall. A lle ti'n creu y gemwaith yma? Yn y siop I hun, so mae gennau weithdy bach yn y gornel, a wedyn mae cwsmeriad yn gallu dod I fewn I brynu a gweld fi wrthi yn creu hefyd. A ti'n sôn am y gwlân, mae fel man cychwyn, felly merch fferm wyt ti, ie? Wel, 9 o taid, oedden nhw arfer dod â ni'r sioe pan ni fach, wedyn mae mam a dad wan wrthi'n ffarmio. So, mwynhau. Felly sut ysdi'r cyfeiriad yma, ta? Wel, eisiau Bangor, Prifysgol Bangor I wneud product design, a wedyn dysgu drwy profiad gwaith, mynd ar amball profiad gwaith at gemydd gwahanol, a wedyn, dysgu trwy nhw, really. A sut farchnad ydy hi? Mae'n gystadleuol, swn i'n dychmygu? Yndi, mae yna lot o gemydd Cymraeg, talentog iawn o gwmpas. Oes, does? Mae yna grŵp dawn yn ni. Ond na, mae o wedi bod yn dda. Da ni wedi bod wrthi am 11 mlynedd wan, so dwi'n lwcus iawn o gael y siop yn Gonwy. Mae yna'n le prysur, lot o twristiaid a pobl yn licio'r handmade. A mae pobl yn licio'r rhywbeth bach personol, ac yn ei sylwi fan hyn, ti wedi mynd ati fyma rwan efo'r clustlysa yma. Ti wedi rhoi yr enw an, nid ar y clustlysa, ond fel cadwyni neu brychledu, fydden ni roed unrhyw beth. Nain ffrind, ia. Mae gennym ni rei newydd yn fama, lle mae hein wedi cael ei feddalu lawr, hen arian lle, a wedyn feddalu nhw lawr a personoli hefo llythyr yna. Reit, ydy hein wedi bod yn boblogaidd? Do, amball un wedi mynd. Ait, gen ti N yma? Dwi'n meddwl mae fyny fama. Na M, dwi'n meddwl. O, so Ie, dwa, beth o'ch chi weld? Mae eisiau sbectol I weld ein iawn, does M, dwi'n ie. Mae nhw'n reit bach ac yn... A beth I hein, mae un yn llwch? O, studs bach. Mae nhw'n reit neis o sgleinion yr gola. Faint o amser mae'n cymryd I ti greu? Dyna cwestiwn mwyafrif o bobl yn holi ydy faint. So mae bob dim mor wahanol. Dwi newydd cychwyn wneud workshops modrwya, so mae pobl yn dod i'r siop I greu y stackers ring yma. A wedyn, maen nhw'n mynd adra hefo 3 modrwy hun I ffitio nhw. A maen nhw yna am rhyw 2 awr allan. Ond mae hynna o, obviously, rhywun newydd yn creu. Ond I fi, swn i'n gallu gwneud bach mwy mewn 2 awr, mae'n siŵr. Gan bod fi'n neud o bob dydd. Ond dwi'n gweld rwan, da ni wedi sôn am hein, mae gen ti tractors fan hyn, cufflinks di hein. Nal ar gyfer y ffermwyr, a tie pins yn hynny. A tie pins, ie. Ti'n bod, mae hwn yn farchnad falle, a ti'n gallu mynd I fo'n ddyfnach wrach? Ie, falle wir. Mae gennym ni casgliad bach o pethau dynion yn y siop hefyd. O'n i'n meddwl fod rai fi wneud fwy o'r ochr amaethyddiaeth. A maeth o ddo? Wel, ti wedi dechrau fo'r glân yn do? Do, a dod yn dol i'r ochr yna. Nawr glân yn ôl I
Ie, dwi'n meddwl, mi nes i fwynhau dod ar glân yn dôl ar y ddafad i'r sioe, so ie, gobeithio dod â fwy nôl. A ferch o, ti ddau ddwrnod i fynd. Oes. A digon o stoc, gobeithio. Roi hein yn ôl a cofn i mi redeg i ffwrdd efo nhw, ond dyna chi. Os da chi eisiau tractor bach ar eich crys, dyma lle i ddwad. Pob hwyl i ti heddiw a fori eto. Diolch. Diolch, Lowri, diolch.